Ay, tienes que tener tu cuerpo y no agarrar. Venga, Moncho. Andate allá. Venga, Monchito. Agárrate, cabrón. Si lo tenés, para que no le vayas. No, Ya, tenés que mira, quedar. Aquel de apoya, vos. Sí, porque... pero no quiera que yo lo voy a hablar de usted porque no va a llegar allá. Te las pidas. Aquí tenés. Aquí tenés. Espérame. Hablan de la canilla, ¿eh? Ablandala. Hablándela para que le pueda llegar. El tapa. Oye, te tronó.